tua nag lawm, saib kom yog ncej cov roob. Haib tiag tiag li, tej kev nyiaj tsis ntim li, nce tej no xwb na. Haib tiag tiag. No ntuj yuav los nag, ntuj tsaus kawg li na. Ces tsuag lawm, tsam tsis nto phab no ces los nag lauj. Los nag ces tej tsis tau, mus tsuag lauj. Tsis nto li los. Tsaus ntuj ces pom tsis khav li lauj. Ob lub nkaus lub ntej ua pem. Los nag li thiab na, tam no tuaj tsis tau li thiab los nag lawm. Xyov yuav cas thiaj mus tau tam no. Los nag thiab thiab. Los nag li, tuaj tsis tau li lauj. Ib lub ces tseem nyob puag nram no tuaj tsis tshwm li. Tsis pom li, lub no ces tuaj tas zog xwb, los nag tuaj tsis laib li lawm. Los nag lawm thaij li no xwb. Ib pliag seb cas na. Lub no ces tawm tau mus li no lawm. Los nag loj kawg li os, ntshe yuav tsis tau lauj no na. Los nag, ib lub ces tseem nyob puag nram no tuaj tsis laib li. Xyov nram no ces xyov cas tuaj puas laib na, rau qhov tuaj los nag thiab. Nyob zoo, hmo no ces ntuj los nag ces peb tus yawg hlob no tsis nco qab ev khoom muab khoom tso puag nram kev no tsheb mus puag saum roob, ces maub rov qab los ev khoom na, khwv tiag tiag na lawm. Nplua nplua thiab xa taw liab xwb los yog cas. Hluas hnab los hluas hnab ntev thiab mas ti nkaus puag hauv ko taw. Khwv tiag tiag lauj. Txoj kev khwv no ntshai ruj rwg tsam. Khav tiag tiag los. Cov no tag kis no rov qab tua ib tug hnab ntxiv. Cov no yog ntses ci, cov no yog nceb ntsws, laj nceb ntsws, cov no yog ntses qus, cov tom no yog pas duv kib, cov no yog pas duv ci, cov no yog laj heb laj nceb, cov no laj pas, laj ngu, kev ngu. Khab, phib noo, kis ntawd kis ntawd kis nkas. Ub, khab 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 khab. Tus nib qhuab tus na, mws vam ni os. Ub, khab thiab xib ngu, mas kis ngu na. Qab tiag tiag na nqaij nab na. Daig no. Qab tiag. Mus nyiaj nqaij nab tsis muaj pob txha tag kis no. Tawv tawv. Ub, mus kab kis. Tus meb vam ni tes mus nyiaj pub diav kis no, meb no. Nyiaj vaj mus kis no ha. Qab tiag tiag. Me mus los kis npaum dai. kuv tsis tshua xis thiab ces neb ob tug xis noj tiag tiag lawm. Qab kawg kiag, ob yawg twb txo tau ib kaub mov. Kaub mov cov nab twb yog tiav thiab los. Tsis thwj qhov pha kws ya no. Nqaij nab, nqaij nceb. Ib lub kaub mov twb yuav tiav lawm, ob yawg no heev tas. Tsis tau dig kiag. Taws dub nciab. Nqaij nab na, nyiaj noj ho pom qab. Saib pob coos puaj yom. Sim soj. Ub, qhav kiag. Sim li pom tawv. Noj kiag no. Qab kawg. No xyov puas ntxuav tes no. Cov tom ntej no yog nqaij ntses na. Cov no yog nqaij nab ua, cov no ub khav kawg. Tsis muaj dab tsi noj kiag ces ob yawg no mus ntaus nab los ntag lawm. Muaj dab tsi noj ces tso ob tug lub noob no mus ntaus nab tua nab los noj. Yog tau no tsis rhiab kiag tsawv nkaus xwb, tsawv cog hlua nyuj xwb. Tso kom qis tso ze kuv. No muab tsheb ua tej duav no tu tas li. Huam nab no tseev seb qab npaum ua cas lawm. Thaum no mas tsis rhiab kiag mus txog ntua rho tes tuav nkaus los lawm xwb. Ho yawg no yog yawg tua no. Yuav tsum, yog aib liab mas yuav tsum li no thiab thiaj li os. Tuaj laij teb ntev tsis muaj dab tsi noj kiag lam noj niag nab no xwb.